Tuaj noj os ci, nqaij os ci os. Muaj noj muaj haus txhua hnub txhua hmo. Nqaij os ci, tuaj nqaij os ci, ntxim qab tag, ko taw os, noob qes os. Tuaj noj nqaij os, tuaj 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 tuaj. Muaj pis xij thiab na, muaj npias thiab na, npias tib si, pis xij thiab npias tib si. Ntau yam tas tas. No, ntshav ciaj os lawm, lwj pees na, lwj pees os lawm. Lwj pees na, ntshav ciaj os lawm, ntshav ciaj os lawm. Ub, thav mab xaj zoo nkauj tas tas cov phooj ywg. Roob hav vim zoo tiag tiag, roob hav vim zoo tiag tiag lub zos no. Thav mab xaj zoo nkauj tshaj plaws cov phooj ywg. Lub tsev no mas nyob tau thav mab xaj tas. No yawg hlob Yaj Pov lub. Tsoom phooj ywg sawv daws tuaj peb noj os. Noj nqaij os, muaj noj muaj haus txhua hnub txhua hmo xwb xyov lauj. Peb ces tsis tas khwv tau noj li. Noj haus txhua hnub txhua hmo. Khwv tau, hnub no kuv tu nyuj thiab kuv tsis khoom thiab. Thav mab xaj zoo lub tsev no, thav mab xaj roob hav zoo tiag vim puag tim. Roob hav vim zoo tiag tiag lub tsev no. Ces zaum pawg lug xwb, peb tham pem zaum pawg lug los tsev tas tas. Phooj ywg sawv daws, nyob tau kaj siab lug na, thav mab xaj zoo nkauj tas tas cov phooj ywg. Ci os noj, noj nqaij os. Tseem tshuav ib co tsis tau ci no, ib tug ncej puab. Ci os noj. No, ci os noj. Kaj siab lug xwb tab sis sov tau ob hnub no. Ci os noj lawm, thav mab xaj kho siab, kaj siab lug. Ntau mus hauv txhob kev khob pes xij kom kaj siab tso. Tus mus ci zoo nraug tawv. Mus ci tsis kam tawm koob. Hauv pes xij, qab laj siab tshaj plaws. Thav mab xaj no mas, hauv pes xij no mas, thav mab xaj zoo tiag cov phooj ywg. Tim no muaj roob vim du lug, roob vim du lug puag tim, vim du lug puag tim. Lub tsev no nyob rau qhov xab tham thij, roob vim zoo tas tas. Yog hlob Xais Pha Las, hlob Yaj Pov lub. Thav mab xaj zoo nkauj tshaj plaws, cuaj tuaj ntxiag no hauv pes xij, tshav kub no hauv pes xij no mas, rau noj kaub no qab laj siab tau. Ci os noj. Hauv peb xij no mas qab laj siab tas tas cov phooj ywg. Nyob li no mas kaj siab lug yom. Tsis muaj nyiaj los kav liam, nyob tau kaj siab lug xwb. Hauv pem xij mas yuav tsum muab lub taub pem xij txiav no mas haus mas thiaj tau ntau thiaj txias tej kav ntev. Tab npias txhob no, npias no ces yus sab laug. Nqaij os, ntxim qab tas tas, cov phooj ywg ci xwb nkaus, cas nkaus kub hnyiab tas lawm thiab. Tsev pliag noj ntshe dej hov. Qab tas tas cov phooj ywg. Laj siab ntxiag xwb yom. Txog lub sij hawm lawm peb yuav haus npias lawm, nais npab tsev na. Tsis kam tawm tau zoo nraug li, wb tawm wb, dam dam wb mam tawm wb yom, wb yeej dam dam na yom. Haus npias, pom lub koj no tsis tau tau ntxiv. Tiav los, npias pawg lug xwb, qhauv xuv xwb, qab tau lub neej kaj siab lawm. Sib ntsib li no lawm xwb, mam ntsib lwm daim video. Thov ua tsaug cov phooj ywg sawv daws, thov nej los pom kuv ces pab subscribe thiab pab tiv tas thiab na, es xi na.